tänapäeva maailm on õpet täis. Igas koole on kõik kohad täis. Kursustel käimine on enesestmõistetav paljudele elustiil. Välja on kujunud isegi õpiturismi ja kõik muud niisugune. Ja paraku on enamik inimesi siiski mures sellepärast, et ei ole õnnestunud iseseisvalt mõtlema saada. Ei ole õnnestunud küllalt süsteemselt nägema õppida, probleeme märkama. Ammugi mitte siis nende põhjuseid avastama ja oma peaga. Paljudel on selline kujutlus, et kõik see, mida elus võib vaja minna, on võimalik ära õppida. Ma arvan, et see on väär kujutlus. Ta põhimõtteliselt ei ole võimalik õppida kõike selgeks, mida võib elus siin ja seal vaja minna, nii töös kui igas muus tegevuses. See tõttu see kool, mida me hellitavalt nüüd ülokooliks kutsume, on natuke teistugune. Ja mitte kogemata, vaid teiste teadlikult, me tahaksime aidata inimesi, kui nad ise tahavad. Ongi aga mõtlema, nägema ette, tundma ära seda, mis on soodne ja mis on kahjulik, mis on ohtlik ja mis on väga vajalik ja soodne. Ma arvan, et kui inimesed tahavad, siis on selles koolis võimalik kujuneda koostöös rõõmustavaks ja teistele meeldivaks partneriks, mitte ainult üksi ja oma ette tegutsevaks, vaid koos teistega edu saavutamiseks on niisuguse ettevalmistusega inimeseks, kes ei pea muretsema kogu aeg sellepärast, et äkki temast ei saada aru, äkki ta ei saa ise aru, äkki ta näeb väga ühekülgselt, näeb süsteemitult, ei näe seoste ja sõltuvuste süsteeme, ei näe nähtuste ja protsesside taha ja nii edasi, Nii et põhjus, miks me seda kooli püüame rajada, on iseseisva mõtlemisvõime kujundamisele kaasa aitamine. Muidugi, ega siis seda ju keegi ei saa anda, seda võimet. Selle võime kujunemiseks on võimalik mõningaid eeldusi luua. Ja me eeldame, et sellesse kooli tulevad kes lühemaks, kes pikemaks ajaks, need, kellel on vastav tahtmine.